Kara kalpa kızla oraya. Kızların sulu serdarı kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Varsan gördün şey birer, edibinin şey birer. Zamanına saykilir kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Kuzu kuzu mi tüsse ha, yüzü yüzü mi tüsse ayda mikzir külüsün ey kara kalpa kızla oraya. Ayda mikzir külüsün ey kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Şıkında kumar paz etir kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Varsan gördün şey birer, edibinin şey birer. Zamanına say gelir kara kalpa kızla oraya. Ah leylem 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 kara kalpa kızla oraya. Dasturxanı keng yazıqlı ha, qosığı şuva azıqlı, bir iki gec arasıqlı qara qalpa qızla oriyey. Bir iki gec arasıqlı qara qalpa qızla oriyey. Ah leylem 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 qara qalpa qızla oriyey. Ah leylem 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 qara qalpa qızla oriyey. Qara qalpa qızla oriyey. Thank you.
асау аттай есіріп, алқа ойын көрсет бала, ала жіпті есіліп, беліңде бұта бел бауым, қаудан жұта ел ауым, жетелем қызды кетуге, сиыр емес мақтауы. Әде бала, ойнағында, барын болса, ойна бала, ойра келі. Әші болды шабамыз, шапқатынды қамшылап, сиестенге тұлпағын, бұрсын дәрі тамшылап. Сиестенге тұлпағын, бұрсын дәрі тамшылап. Әші шабамыз, шабамыз, әт ойнат қандаланды. Шабаны, шабаны, шабамыз, шабаны, шабаны, шабамыз. Сұланбасын, жаман көз, жылғыман аман ол. Мүрубеттің нұрын құйып жанларға, жүрек шәукіл десіп қуантып елді. Жарық сәуле беріп атар таңларға, жарқылық Наурыздың байрамы келді. Юртым, ілхамымға сәр шашмам өзін. Бірдек әзіз менге, язын хам көзін. Бұл күн бахаринге шер айтмақчыман. Ватаным мұбарек, болсын Наврузин. Ассаламу алейкум, құрметлі мейманлар, профессор оқытушылар, хамде студент жаслар. Ассаламу алейкум, әзіз ва қадірлі мехмонлар. Сіздің баршаңызды ұлыстың ұлы күні, Наурыз айамы менен шын жүректен құттықтаймыз. Наурыз, бұл яңғы күн, яңғы хайат дегені. Шундай екен, шундай күлдерге, мұбарак күлдерге жеткеніміз үшін шүкірлігіміз көп. Мухаммед Аль-Хорезми атындағы Ташкент информациялық технологиялары университеті Нүкіс филиалы тарапынан шөкімдестірілген Ассалам Наурыз, жаңалану, мехір ақыбет һәм қадір қымбат байрам атамасындағы байрам ләжіна хош келіпсіз. Байрам кечамызны ашып беріш үшін сөз филиалымыз директоры, техника фәнләре докторы, профессор Батырбек Төлепбергенович Кайпбергеновке. Ассаламу алейкум, құрметлі ватандастар, әзіз меймандар, ұстаздар, һәм білімге құштар студент жастар. Сіздердің баршаңызды елімізге кіріп келген жасару, жаңалану паслы Наурыз байрамымен шын кеулімізден құттықтаймыз. Барша шығыс халықтары сияқты біздің еліміз де Наурыз байрамын қызғын даярлықтармен өткеруде үрдіске айландырды. Байрамда миллилігімізді өзінде жәмлеген әр түрлі тағамлар даярланып, сүмелек сейілдері шөлкімлестіріледі. Онда арқан тартыс, лақ ойыны, қошқарлар дүгісі сияқты милли ойынларымыз инам етіліп кеуілерге көтеріңкілік бағышлайды. Ташкент информациялық технологиялар университеті Нүкіс филиалы өзінің раважлану жолында көплеген өзгерістер һәм жаңалыларды басынан кешірді. Филиалда 2005 жылы дәсілеп 2 тәлім бағдары болған болса, қазіргі күнде 7 тәлім бағдары, 3 магистратура қанегеліклері, 2 бағдарда 2-ші тәлім, һәм 2 бағдарда сыртқы оқу түрлеріне мемлекетіміз үшін маман қанегелер даярланбақта. Қазіргі күнде 2 факультетте 9 кафедралар іскерлік әмелге асырып, жаңадан санлы экономика бакалавры бағдары, һәм де информациялық қауіпсіздігі магистратура қанегелігі жолға қойылды. Жәмиет үшін 7 қанегелерді даярлау үшін филиал материалдық техникалық база менен толық тәмінленген. Қазіргі күнде жәмі
393 компьютер болып, солардан оқу процесінде 320 данасы, яғни 13 компьютер классларына жайластырылған орташа 3 студентке 1 компьютерден пайдалану имканиятына ие. Студенттердің терең білім һәм көнікпелеріне ие болуы үшін филиал профессор оқытушылары тарапынан оқу әдебиетлерін қарақалпақ тіліне аудармалау іскерлігі һәм жаңадан жарату жолға қойылған. Әр жылы орташа 15 атамадағы оқу әдебиетлері баспадан шығарылады һәм халқымызға үнем етіледі. Филиал республика көлемінде ілми зерттеу тарауында салмақлы үлес қосып келді. Президентіміздің Бірлескен Милеттілер Шөркемінің бас ассамблеясындағы 2021 жылы 18 майдағы Арал бойы атрапындағы экологик инновациялар һәм технологиялар аймағы деп жарияланған мақсус резолюция тикарында филиал профессор оқытушылар тарапынан 5 миллиардқа жақын халықаралық инновациялық проектлер һәм қожалық шартнамалар бойынша ілми жұмыстар алып барылып жатыр. Филиал профессор оқытушылары республикалық һәм халықаралық ілми журналдарда мақалалар шығаруда белсенділік көрсетіп, оқу жылында мемлекеттік аттестация комиссиясы тізімі журналдарында 33, халықаралық ілми журналдарында 31, Scopus һәм Web of Science базаларына кіруші шет елдердің абыройлы ілми журналдарында 28 ілми мақала шығарылды. 2020-2022 оқу жылларында филиал студенттер оқу процесінде үлкен жетістіктерге ерісті. Бір студентіміз Март Оғлон мемлекеттік сыйлығы һәм президент стипендиясына ие болған болса, екі студентіміз Беруни мемлекеттік стипендиаты, төрт студентіміз Мухаммед Аль-Харизми мемлекеттік стипендиаты, екі студент информациялық технологиялар һәм коммуникациялар рауазландыру министрлігі стипендиаты. Екі студент Өзбекстан Республикасы радиотехника, электроника, байланыс ілми техника жәмиетінің стипендиатлары жеңіп алған болса, екі студентлер Ибраим аға Юсупов, Төлепберген аға Қайпбергенов атындағы стипендияларын алуға лайық табылды. Филиал студент жастары хамеше ғамқорлыққа алынып, мемлекет тарапынан филиалдағы белсенділері үшін оқу жылында 150 миллионға жақын қаржы ажыратылып, студенттер қолдап қуатланып келінбекті. Бұл істер мемлекетіміздің жасларға болған айрықша этибары болып табылады. Филиалымыз социалдық тармақларда да өз іскерлігін сәулелендіру менен көзге түсіп, 2021 жылы декабр айында жоғары оқу орындарының социалдық тармақлар, яғни Facebook-тағы іскерлігі халаты бойынша өткерілген мониторинг нәтижелерінде 180-ге жақын жоғары оқу орындары арасында филиал жамааты Facebook-тағы социал тармағындағы комментарийлар саны бойынша 5-ші орында, һәм жоғары оқу орындары социалдық тармақтағы іскерлігі бойынша 10-ші орынды алғанлығы бұның айқын сәулесі болып есепланады. Осы жылы филиал һәм халқымыз студент жастар үшін инкубация, акселерация орайы һәм шахмат клубы шөлкімлестіріп, оның құрылысына материалдық техникалық базасына жаратуға 400 миллион сумлы қаржы жұмсалды. Сондай-ақ Мойнақта Мойнақ келешегі оқу орайымызда 500 миллионға жақын қаржы тикарында жастар үшін BPO жаңадан жұмыспенен тәмінлеу мектебі шөлкімлестірді. Наурыз байрамы жаңа жыл, жаңа күн сұпатында әрбір инсан кеулінде шадылық, қуаныш һәм жақсы ниетлерді алып келеді. Бұндай күнде айтылған ажайып тілектер сізге әлбетте қабыл болады. Сондықтан да тілегіміз аспанымыз ашық, еліміз тыныш, дариямызда сулар мол болсын. Минеткеш халқымыз қырманлары толып, дастырханымыз әлуан түрлі жемістерменен тасып тұрсын. Диққатларыңызға рахмет. Құрметті меймандар, ұстаздар, бір жаңалық есебінде міне рахмет со тарау қарқаналары басшылары үлкен экранды инам етті бүгін. Бірнеше видеороликтеріміз бар. Сонымен бірге бірінші мәрте қазір осы жерде болып отырған байрам YouTube каналында турдан туры онлайн алып барылып жатыр. Соның ішінде хәмме ұсылардан есеп қалып отырасыз деген ниеттім. Рахмет. Жиналғандарды байрам менен құттықтау үшін сөз Өзбекстан Республикасы информациялық технологиялар һәм коммуникацияларды рауаждандыру министрлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы басшылығы Тимур Байекеевқа.
9 сом. Ассаламу алейкум, хурметли устазлар, яшылар, студентчасылар и бүгінгі қатнасушылары. Енді устаздан кейін шығып сөйлеудің өзіден қиын болады, сонда да мен енді не өтемен. Біріншіден әмеңізді байраммен құтқылаймын. Халқымызды пасайын айтады, елімізге байрам жарасады дейді. Бүгін кіргенмін естен басылып көріп кетпіз, көзбелерді әмесін. Жасылардың жүзінде күлкі, осы күлкі ешқашан айрылмағай. Батыр айтып кетті, емен жетіскерліктілер бойынша. Одайым сұл жетіскерліктілер елді арта берсін. Қандай оқу дарғайы болынады? Ол университет болсын, педагог институт болсын. Әмесінде оқу дарғайлары өзіне жарыса жұмысты атқарып атыпты. Ойлаймын, әмесі со байрамды кеше әме жақтан өзі жайрылып барып атыпты, көріп атыпыз. Со не алымыз, байрам әмеге оң болсын деймен. Әмен со шаналы аманлық, денсаулық. Дәулетінің қонағы қос келеді дегенде, міне бүгін байрам, сонымен бірге айлардың ұлы айы, Рамазан айым кеп келді, кіріп келді, сол әмеңізге ниеттілеңіз қабыл болсын деймін. Байрамына оң болсын, жас күлді көрсе берейік. Айқұлаш композициясы. Атқарады Қарғалпақстанға қызмет көрсеткен артист Жәмила Бекбергенова. Ойынында Айқұлаш Қарғалпақ мемлекеттік милли фолклор ансамблінің аяқ ойыншы жігіт қызлары.
кыз керек. Кошык Ватан компьютер инженеринги факультети талабасы Жохонгир Халилаев ижро этади. Өзбекстан мамлекеттік филармониясы Қарғалбақстан бөлімі қосықшысы Тұрдымұрат Тілеумұратовтың атқаруындағы сары алма қосығы. Сары, сары, сары алма, мені бұлша менсін бей. Сары, сары, сары алма, жүректі отқа салма, мені бұлша менсін бей. Бір күні ясыз қалма. Ömürde toltırıp erman bir
Ансамбль гитлары иҗросида шагала рақсы. Ханымлар һәм мырзалар,
Енді ытыбарларыңызды мониторға қаратсаңыз. Бәршеміз дұққаты тұбарыңызды мониторға қаратамыз. Қарақалпақ халық қошығы Лайлай. Қарақалпақстан Республикасында қызмат көрсеткен артист Бегіс Темірбаев ижро етеді. Рақсыда Айқұлаш ансамблі. Сөйлеш ауның саңа олан
Қосық дағылары. Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Айгүл Надирова атқарады. Ансамбль азолары Умида Матчанова ба Рахат Алланиязовлар ижрозида ушрасу рақсы. Yeah.
Қосық Муса Сеньяры. Қарғалбақстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Саламат Қалібеков атқарады. Ойнында Айқұлаш ансамблі. Қанымлар, хан мырзалар, және де ұтыбарларыңызды мониторға қаратсаңыз. Навруз в сердце каждого. Он звучит, как песня, как гимн весне. Его ждут, как дорогого гостя, радуясь солнцу и первым всходом. Навруз встречает молодость, которой строить будущее, соединить города, страны и континенты. Миром правят технологии, а ими юноши и девушки, умники и умницы, чьи знания безграничны. Быть лучшими — их цель. Быть первыми — не мечта, а реальность. Ведь в их руках ключи от завтрашнего дня. Добра и мира, радости и процветания.
в Навруз все пожелания обязательно сбудутся. Кошик Бахша, компьютер инжиниринга факультета талабасы Бегис Пердумуратов иджро этеди. Bağışa, kuzum tuzsa ömrüm yegin ağışa. Kos anavrım bir bir ne bağışa, ya ne bağışa. Jıvalı kız kelene göz al bağıma. Jıvalı kız kelene. Шоқ жігітлер ойыны. Айқылаш ансамблі аяқ ойыншы жігітлері һәм Дильфуза Юсупова атқарады. Thank you.
қошық қайда? Қарауыл Пақстан Республикасыда қызмат көрсеткен артист Байрам Пердебаев ижро етеді. Қайда, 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 болдым шайда. Ансамбль Раққас жігітлері ижро қылады.
Қосык маған керексең. Атқарады телекоммуникация технологиялары һәм кәсіплік тәлім факультеті студенті Рахим Жамалов. Бағымды араладым, әзіп сені хеш таба алмадым. Сағынғаным сенсең, жалғыз бақтым сенсең, мұхаббатым сенсең, маған керексең. Әзіп сені хеш таба алмадым. Сағынғаным сенсең, жалғыз бақтым сенсең, мұхаббатым сенсең, маған керексең. Тыңдай ай жүзіңді көргім келер, маған қанат берсе, саған ұшқым келер. Сұлу жүздерің сенің айдай, мен жүрегімді ертіп алғандай. Таман жас жүрегім асығар, жаным саған талпынар. Сен келесің бақытым болып. Бағыңды араладым, әзіп сені хеш таба алмадым. Сағынғаным сенсең, жалғыз бақтым сенсең, мұхаббатым сенсең, маған керексең. Республикасыға қызмет көрсеткен артист Сарбыназ Аннакулова. Ассаламу алейкум. Баршаңызға Наурыз байрамлары құтты болсын болсын. Мархамат қызларымызды ойынға мұрат етеміз. Шек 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 арасы бар ма? Жалғанларымның айт шек арасы бар ма? Тек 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 арасын айтқанла жалғыз ярыңа. Құп-құп болды
Қосык қайдасаң, атқарады Өзбекстан хамде Қарақалпақстан халық артисті Гүлхатиша Айымбетова. Ойнында Айқұлаш ансамблі. Байрамлар, байрамларға ұлассын, елімізге тынышлық, амандық. Әр күніміз Наурыз болсын, мархамат және де. Ватан ақында қосықтарымыз сіздер үшін. Аптап нұры қошқан Бағларың әзіз, аспанға тұтасқан Тауларың әзіз. Қайларда жүрсем де жанымнан әзіз, сенің әр кияңды сүйемен ватан. Шайқап
Жасылық өмірің жазылмаған бір дастан, жаз жақсылап бір сөзінде бұзбастан. Мына сөзді яттан шығармаң аслан, жасылық саған беріледі бір әрет. Үрметлі мейманлар, ұстазлар, хам студент жаслар, елімізде жаратылып атырған мүмкіндіктерден орынды пайдаланып, бүгінгі күнде көбілеген жетістіктерге ерісіп атырған мемлекеттік стипендиялар, таңдаулар жеңімпаздары баршылық. Рұқсатыңыз менен олардың айрымларын сіздерменен таныстырып өтсек. Кеңесбаева Перизат, Бируни атындағы мемлекеттік стипендия иесі. Асембаева Даларис, Төлепберген Қайпбергенов атындағы мемлекеттік стипендия иесі. Азбергенова Айгерім, Ибраим Юсупов атындағы мемлекеттік стипендия иесі. Байтілеуова Гүлжахан, Аль-Хорезми атындағы стипендия жеңімпазы. Юсупбаева Зухра, Аль-Хорезми атындағы стипендия жеңімпазы. Исмаилова Мадина, Жаңабаев Фарух, Узакова Мясар, республикалық таңдаулар жеңімпазы. Боранбаева Ақпаян, Жаңабаев Рахат, Абдуллаев Абдулла, Мақсетбаев Заид, Қалыбаев Бахрам, Юлдашев Қуаныш, Юлдашев Джасур, ірі проектлер хамде мемлекетлік таңдаулар жеңімпазы. Әлбетте, бұлардың бәршесі біздің филиалымыздың жетіскерліклері, әмде солардың бір бөлегі. Ахбарот технология дәргайы, сирек болған жасылардың білім алар сарайы. Жасата ту достықта, алтын дәуір жасылықта, тату болып аталып даңқын сенің аспақта. Тату білімнен сыры сенде, тату ілімнен нұры сенде, тату, тату, тату даңқын сенің аспақта. Тату жасаймыз татулықта, тату, тату. Бұнда ұлы ұстазлар, білімнен нұр бағышлар, күйлерде мехір бар, тату алтын сарайы. Сен арымсаң намысым, мақтанышым табысым, мұқадессің біз үшін тату алтын дәргайым. Тату білімнен сыры сенде, тату сенде, тату, тату, тату даңқым сенің аспақта. Тату жасаймыз татулықта, тату, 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 біз сенде тәлім алдық. Бүгін міне халық кәріне жарап атырмыз. Сен біз үшін ең ұлы дәргайсың. Біз сеннен мүннеттармыз. Тату, тату, білімнен сыры сенде, тату ілімнен нұры сенде, тату, тату, тату,
жасаймыз татулықта тату, тату, тату. Boshingda hurriyat quyoshing bordur. O'z to'g'ri bayroqing yurtdoshing bordur. Maqsading g'ayrating bordoshing bordur. Vatanim muborak bo'lsin Navro'zing. Haqning inoyati inson kevlinde. Mehribonlik murubetning gulinde. Shan shavkatli O'zbekiston yelinde. Kun kulimlab bahar ayyomi keldi. Jarxiliq Navro'zning bayrami keldi. Hurmatli mehmonlar, muhtaram bayram tadbirimiz ishtirokchilari. Shuning bilan assalom Navro'z, yangilanish, mehr-oqibat va qadr-qimmat bayrami shiorasida tashkil etilgan bayram kechamiz yakuniga yetdi. Albatta, Navro'z bayrami kayfiyati ilida respublikamiz bo'ylab davom etaveradi. Har kunimiz Navro'z bo'lsin, aziz vatandaşlar.